Happy Fiesta, Barangay Bilyadulig, Karkar City, Cebu. Pilada, Jocelyn Sekretarya, Algebra Sekretarya o sa tanang kalang sa Purgatorio, halad ni Jemila P. Bahiba. Pamisa pasalamat ni Senyor San Roque, nagpamisa Alma Bacos. Pamisa pasalamat sa mga grasya na nadawat o pamisa usang alam sa kapistahan ni Senyor San Roque, nagpamisa FCCT. Pamisa pasalamat nadto sa tanang mga santos o ni San Roque o sa grasya nga among nadawat gikan ni Lira Luna, Landiza Ortez and families. Pamisa pasalamat ngadto sa santos nga si Senyor San Roque sa tanang grasya nga nadawat namo gikan nila ni Jessica Barberos and family. Pamisa sa mga kalag nila ni Sixto Apora Sr., Abondi Apora, Rodenio Apora, Patrocinio Apora, Susimo Apora, Maria Calzona, Ligaya Lapidin at Ado Sixto Apora Jr., Silvestre Lapidin, Joseph Apora o Mercedita Apora. Nagpamisa Arthur and family. Pamisa sa mga kalag nila ni Tomasito Wamilda Sr., Dosisima Wamilda, Buenaventura La Orden, Maura La Orden, Arlene Wamilda, Jose Wamilda, Julia Wamilda, Alden Aguilar, Mina Aguilar, Rosemary Wasawas, Candelaria Tanutano, Protasio La Orden o Contrado La Orden. Nagpamisa Arthur and family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa maayong palawas. Nagpamisa Arthur and LV family. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug pamisa sa tanang kalag sa purgatorio. Halad ni Rodrigo C. Balaga. Pamisa ni Neta Campo, Emer Orla, Pedro Campo, Rodrigo Colina, Geres, Filomena, Solina, Ominado, Alan Isi Carson. Pamisa alam sa kalaki, Riwal Carpio, Linda Alcalde. Pamisa sa kalaki, Carlo Pamisa sa kalaki, Ramiro. Pamisa sa kalaki, Sisima Alcalde, Olas Alcalde, Ruben Alcalde, Pamisa Shona Alcalde. Misa pasalamat sa mga siyang dalawa o sa mga panglawas. Pamisa sa pag-ampo alam sa mga sakiwan. Apolonio, Chodora, Juliana, Aurea, Rodrigo Jr., Josefa, Delia, Esteban, Yal, Lidia, He Gregorio, Francisca, Gorgonia, Juan, Paula, Berhedo, Victor, Hosto, Binot, Balin, Albano, Fermin, Roti, Maria, Siding, Fortunato, Constancia, o Marcelino, o sa mga kalagan na ikalimtan. Nagpamisa Lapinia family. Pamisa pasalamat sa langit nung Ama, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, sa mahal nga Inahan Virgen Maria, Senyor San Roque, o sa tanang santos o santas, angheles sa langit, sa mga grasyang nadawat sa mayong panglawas sa tagsa-tagsa kapamilya, sa mayong trabaho sa anak o kumagal. Pamisa sa mga kalag nila ni Aurelia, Leoncio, Federica, Remigio, Carmelo, Remilito, Elame, Ricardo, Ricarido, Marcelina, Marcila, Lorenzo, Bonifacia, Andres, Juana, Rosario, Eugenio, Perfecta, Tarsila, Rosalio, Edgar, Vicente, Celestina, Eugene, Manuel, James, Vincent, John, Stephen, Marisa, Filomena, o sa mga kalag sa purgatorio nga walay ng handog. Halad ni Raul at Filomena, Flores and family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat o misa sa mga kalag nila ni Helen Suarte, Francisco Suarte, Felicima Sieras, Leona Sara, Bernardo Wamida, Maxima Rica Plaza, Teodosio Rica Plaza, Iba Rica Plaza, gikan sa o sa tanang kalag sa purgatorio gikan sa pamilya Suerte o Rica Plaza family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa kinabuhi o sa maayong
Panglawas sa pamilya o pasalamat sa mayong pagpanarbaho o isang pasalamat sa alang sa pagkakaan sa among mahal na patron, Senior San Roque, ang pamilya Geraldine R.D. Calagnetti Canisya. Pamilya sa ikaduti katuloy na kasamahan sa mga Tinda ko. si Maria Senior. Patuyo na ba dyan itong parinjus? Kaya ito mo, kasi Sa Avila, Antonio Avila, Francisco Avila, Elio Sumia, Filipa Somalia, Andres Serino, Tikla Serino, ang pamilya Luis Somalia. Isa pasalamat sa mayong paglawas ug sa mga grasya nga nadawat kada adlaw sa tibuok pamilya, halad sa pamilya Daklan. Pamisa sa mga kalag nila ni Marian Daklan, Lucilo Medalya, Berhelia Medalya ug sa tanang kalag sa purgatorio ug sa mga kalag na nahikalimtan. Nagpamisa pamilya Daklan. Pamisa para sa mga kalag nila ni Norberto Mansira, Saul Mansera, Jerry Mansira, Blas Wamilda, Felicissima Vasquez, Cayetana Wamilda, Tolentino Wamilda, Conrada Ganduangco, ng pamisa Pilar Mansera. Misa pasalamat ni Senior Santo Niño, San Roque, San Vicente Ferrer, Santa Catalina, inahan sa kanunayng panaba o sa tanang santo sa langit, sa maayong panglawas sa mga grasyang nadawat o sa maayong panarbaho, halad ni Joseph and Janes family. Pamisa sa mga kalag nila ni Alejandra Apura, Abondia Apura, Sixto Apura Senior, Ado Sixto Apura, Patrocinio Apura, Susimo Apura, Maria Clara Apura, Rodinio Apura, Jerome Lapini, Benita Lapini, Basilio Lapini, Gloria Vasquez, Gaudioso Vasquez, Hitler Vasquez, Arvin Abakita, Rufa Apura, Pedro Apura, Vicente Apura, Nicanor Apura, Junicio Buhawi, Diosdada Baiking, Veronica Buhawi, Bido Buhawi, Nestor Buhawi, Happy Fiesta, Barangay Villadulit, Carcar City, Cebu, San Roque. Halad ni Marvin and Janice Patron and San family. Roque. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa maayong panglawas ngadto sa atong labang makagagahong Lord Jesus ug ni Mama Mary. Pasalamat usab ni Senior San Roque, ang mahal na mong patron sa Pertubal. Pamisa usab sa mga kalag nila ni Alberto Navarra, Vicente Navarra,